Шупашкарта кӑна мар, ытти районпа хулара та икӗ сменӑпа ӗҫлекен шкулсем пур. Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртамри пӗрремӗш шкулта та ку кӑткӑс ыйту татӑлман. Кӑҫал унта 345 ача парта хушшине ларӗ. Пӗрремӗш класа кайма вара 40 заявлени панӑ. Халӗ шкулта юсав пырать. Патӑрьел тӑрӑхӗнче ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне мӗнле хатӗрленни пирки Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Вырӑнти влаҫсем вӗренӳпе ҫыхӑннӑ патшалӑх программисене хастар хутшӑннӑран икӗ сменӑпа пӗлӳ пухас ҫивӗч ыйту Шӑнкӑртамра ҫитес ҫул татӑлмалла. Вӗренӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн кунта хушма ҫурт хӑпартма тытӑннӑ. Ҫакӑн валли тӗрлӗ шайри бюджетран 118 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Вӑл хута кайсан унта 120 ача валли вырӑн пулӗ. Ҫакӑ шкул пристрой тӑвасси икӗ этап ҫинче тӑрать. Кӑҫалхи ҫул ҫак шкула пристроя туса пӗтереймеҫҫӗ-ха. Пристройӗнче ултӑ класс, ҫӗнӗ класс пулать ачасем валли, спортивный зал пулать тата дополнительное образование хушма пӗлӳ паракан кабинетсем пулаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫурт виҫӗ хутлӑ пулать. Паянхи куна подрядчик никӗс янӑ. Строительсем кирпӗч хураҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен 50 миллион ытла тенкӗлӗх ӗҫ тумалла. Шкул директорӗ Гельсирен Абейдуллова каланӑ тӑрӑх, хальхи спорт залӗ пӗчӗк, санитари нормине тивӗҫтермест. Ҫавӑнпа та тепӗр зал кирлех. Улшӑну урамри спорт лаптӑкне те пырса тивӗ. Ӑна хальхи вӑхӑт ыйтнӑ пек йӗркене кӗртмелле. Кунта футбол уйӗ, чупмалли ҫулсем, тренажерсем пулӗҫ. Строительство пынӑ вӑхӑтра вӗренекенсем юнашар вырнаҫнӑ лаптӑкра сывлӑхне ҫирӗплетӗҫ. Хирти Пикшик вӑтам шкулӗнче те хӗрӳ ӗҫ пырать. Унта 50 процентран ытларах юхӑннӑ вӗренӳ учрежденийӗсене юсамалли программӑпа ҫурт стенисене хӑтлӑлатаҫҫӗ. Ҫакӑн валли 37 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ӗҫ калӑпӑшӗ пысӑк пулнӑран ӑна икӗ тапхӑра пайланӑ. Кӑҫал стенасене тул енчен йӗркене кӗртнипе пӗрлех пӗрремӗш хутри урая улӑштарнӑ. 116 пластик чӳрече вырнаҫтарнӑ. Кабинетсен алӑкӗсене ҫӗнетнӗ. Кӑҫалхи ҫул пирӗн 14 миллион тумаллаччӗ, реализовать тумаллаччӗ. Ҫав пурнӑҫа кӗрсе пырать пирӗн, ӗҫлесе пӗтерсе пыратпӑр. 24 августран пирӗн ҫав мӗнсене сдавать туса ӗҫлесе пӗтермелле. Пирӗн тата тепӗр ҫула хӑварнӑ ӗҫсем отопление, освещение и классенче урайсене улмаштармалла и выравнивание стен. Ӗҫсене ҫак эрнере вӗҫлесен пӗлӳ ҫурчӗ 250 ытла ачана йышӑнма хатӗр пулӗ. Вӑл шутра икӗ класс, пӗрремӗш хут парта хушшине ларакансем. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Патӑрьел тӑрӑхӗнче пурӗ 21 вӗренӳ учрежденийӗ уҫӑлмалла. Ҫак рециркуляторсене, маскӑпа перчаткӑсене, дезинфекци тумалли шӗвексене, бесконтактный термометр тепӗр ҫав япаласене пире пулӑшу республика парасса шанатпӑр, пире шантарнӑ, пулӑшу пулатех вӑл. Хамӑр муниципалитет енӗнчен те эпир илнӗ ҫителӗклӗ. Ҫавӑнпа та вӗренӳ ҫулӗ аванах пуҫланасса ашшӗ-амӑшӗсене те, ачасене те шантарса калама пултаратпӑр. Вӗренӳ министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, шкулсем авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Роспотребнадзор хушнине пӑхӑнса йӑлана кӗнӗ йӗркепе ӗҫлеме тытӑнӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Михаил Солин.